manje ndifuna ukuthi kudala manje silapha kulandlu ndihlala kuyo kukho imbumbulu edongeni ndihlala kwendlu embumbulu edongeni nangiseni kuduntuka abantwana abaninzi babantu ababhubhayo ezabhokisi zazikwelabala likasoga ndilapha ngabantwana bethu ngabantwana babantu aba ndifuna ukuthi bethunani andiyazi bazawuthetha nithini na ukubonga imidla ondinawo ndityeli lapha ngaphakathi qha ndiswela ukuthetha imilomo eyabaliwanga ndiswela imilomo eyabaliwanga jonga kwezaa steps ezaa steps bendizihamba kodwa ekugqibeleni ndiphume ndiyinto engento kodwa akukho nto ngoba bendingakhonzi muntu bendiyisiswa kuthanda umuntu ndithandile umbutho we-ANC kodwa ke laa nto kuthiwa usebenzela into oyithandayo xa uphakama usendaweni uyiswa into ekutsalayo sathi nokurhoxa kwam andiyazi uba bendiyinto bendiyinto efana nevukuvuku lemethi ingathi khange ndimsebenzele ndivele emaxethukeni kwindawo ngendawo endingakhange niye nina khange niye nina kwezaa ndawo uba kuthiwa kuyathethwa bekufanele uba ndiyivetele kwa-ANC ndinendlu yombutho we-ANC kodwa kandikhalazi bendingarhuqwanga mntu ngesana ndithanda umbutho bendiziyele andirhorhe nakule ndawo ndikuyo andikhalazi kule ndawo ndikuyo ndifuna ukuthi ndizosapota uzizipho bethuna zizipho siyakusapota mntanam noba awusiboni xa nijikeleza kodwa yazi uba iintsika ninazo ezisithi apha ulime uyajikeleza ulimo manje makhulu into ethile makhulu i-BGM ibuzwe ndim kulo mfana uzeni ndabuza ithi into ye-BGM uthuka uzini uba ndiyayazi nakani into edibene nomuntu uba ufota bendihamba nabo ndihamba noba ufota khunjuza ndini ngento ye-BGM ulima akayazi uyobuza kulo mfana kuzeni ndithi kaloku ndiyayazi umbutho nangona ewa ndifundanga ndimntu kodwa into uba ndiyayithanda imvelaphi yam ndifuna ukuthi bethunani andihamba ndingathetha ndithini na andiyazi umvuyo endinalo uba umfundisi andiyazi uba ndityebe ngaphakathi ndifuna ukuthi siyakusapota mntana kwinto yenzayo yazini into yoba sikhona sizintsika zenu andiyazi ke ndizawuthetha ndiyomaphina ndathetha kube kusasa mani ndathetha kube kusasa wethona amandla onke enkosi mdala kunentsuku enkosi dwala lentsindiso yethu ukuba icebo lakho belingamanga ngakuthi ngabe sehlulekile dwala lentsindiso yethu dwala lethu entlango sibongile ke Thixo wethu sibongile mdala wezintsuku baba wethu othandekayo mayine Thixo imvula inele lowa baba wethu onamandla onke angabikho ebesihlangene naye apho ngazunelwa yegama likaYesu Kristu waseNazaretha siyabulela in Jesus name nona ukusigcina singenaxhaphaza legazi kuwe makube kuzuko nembeko yegama likaYesu Kristu amen amen man buya sijaba kuwe silapha eJabavu seclinic singabantu abatsha nabahlali sithe sabona ingxaki ekhoyo apha ye-patients izokhala into yoba xa zifolile apha ziyatsha ngamalanga nemvula sadibana nocharge okhoyo ngaphakathi sathi safaka isandla singabantu abatsha sidonate nge-shelter elapha eclinic for i-patients sithe sajonge leyo kwabantu kwingxaki ezikhoyo zee-toilets nalapho sangenela kusalungisa beziblockile for i-patients negate because igate yalapha ibingavaleki ebusuku emacaleni ifence ibinembobo saqhuba sawelda singabantu abatsha so today so hand over le shelter kwi-patient kusesikweni ukubonakalisa into yoba kule nyanga yamalungelo abantu sibaxabisile kwaye sibuyisa isidima sabantu
kuba abantu sisojonga ingathi basetyenziswa nje xa kufuneke bevotile but xa kufuneke besevisiwe ngabenzela ifavor singabantu abatsha bale ward sithi thina abantu uthi baxabisekile nanini na silapho dasivitshe. If ubhuti kunokuthi sinokhe siqale mhlambi sithathe little bit backward lento lena, we know kwasaqala ungena uyikuza kwethu apha ka-ward lantena ka-ward 7 siphethe le BCM TV, you the one owasamkelayo wasintroduce ukansila and but bawebundlela esizibona ngayo it seemed like ukansila uhamba kwelakhe icala nawe uhamba kwelakhe icala labantu abatsha. And now question umuntu azibuza yona ngaba uzizipho kulonyaka or ingaba uyasiphakamisa isandla zakhe for oba xa kuthiwa kufuneka uceba because ikhona izinto ezithi ukansila lona angamove aswe legislature okanye akazoba khona kwakhona, so ingaba uzizipho angazi availa himself ukuze aphakamise or aphuhlise uward 7. Mandiqale ndibuyele dasivitshe uba usandirecognize uba i-BCM TV ndayimotivate ngokwam for uba ibe kanti ikwe level ikuyo, ndiyayibulela inqabile nto leyo uba wathi umntu wolungelwa uyabalibala abantu abancedileyo angalungela kodwa sewuphaa ekaceba into andifuni uthetha ndiyazi thina size ku-right for i-community into yoba yena waphi wathini ayisifuni thina. What matters most to us masses sokuhlala uba nangaba uthi uyabuza uba mna ndiyasiphakamisa isandla uxhomeke ebahlalini babathini nabona. Uyofumanisa uba besenze istory kwa-7 apho khona uyofumanisa uba xa kunetha ezilantika ezikliniki xa kunetha kukho ii-patient ezizayo uyofumanisa uba i-security ivalile khona emnyango and abantu funeka bavuke ekuseni bayofola phaa ngenxa yoba befuna userviswa kuqala and le nto yele shelter ibaluleke kakhulu because nabantu baka-7 bebekhalazela loo shelter besithi the only thing abayinidayo xa kunetha exesha ingavula banida indawo yoncathama so that bakwazi ufole. So what inspired nina ningabantu abatsho baniyibone uba this thing ibaluleke ayonto ke inkulu izobonakala ezeyonto inkulu but ibaluleke kakhulu to umntu ogulayo? Mandithi dasivitshe qala kule kliniki bendiyi-clinic committee apha ndimele abantu abatsha for 2 terms. Challenge laba zonke ndiyazazi qha ingxaki ebesinayo apha yi-clinic committee elawulwayo engena-autonomy to do umsebenzi. Siyi-youth league si-intervene apho thina because siyakwazi ukwenza into yenzeke. Ndathi macomrade la kliniki kwi-crisis funeka siyeni phaa kuyo siyokufaka isandla. That's why nditheke kuyo i-priority yokuqala yinto yoba sibe ne-shelter because abahlali bayakhalaza uthi umntu azogula abaphinde ajike ahambe ngenxa yemvula. Masifake i-shelter apha sijonge ukuba yeyiphi into esifuna siyenze apha ekliniki. So into isukele apho kuba I was a clinic committee here, I know the priorities of the clinic. Enye yazi ibi-fencing la Clearview, eyesibini ibi-guard house because onogada balapha bahlala ngaphakathi xa begadi night apha kanti besawuba bapha phandle kwi-guard house yabo, uyayibona. Okwesithathu igate ayinaqhaka ayina-padlock, ubukwazi ungena ibinembobo enkulu ubukwazi ungena ngoyivaliwe igate uphinde ungena. So it means that i-vandalism nayo idlala indima yayo. So besakwazi uba ngasicela into yoba ii-interventions zokuba kwenziwe ifensi kwenziwe igate i-guard house so that abahlali nabo bokuhlala bayibone uba le clinic ithathwa serious kwayona. Lot of izinto enizenzileyo zulutsha laka-ward 7 active ko-social media iyabonakala indima edlalwa lulutsha laka-ward 7 kulo nyaka mali or kulo nyaka uphelileyo alone. If unobalula just izinto ubu-involve kuzo ebesenzeka apha ka-ward 11 ka-ward 7 ungabala eziphi? Yo, there's a lot dasivitshe. Enye ye-priorities zethu ngabantu abadisabled. If uyaqaphela yona kuphela usukela ngo-April siqale usukela ngo-April oko besisebenza disability home visits zamaxhekwazi abantu abadala because abakhwini zakudala abothurum ehlala kuzo thina phaya emakwethu laa ndlu kamama kamama wam ivuza ngaphantsi uba imvula iyanetha ithayile ayivubi yamfica iroof le-asbestos iqhayekile because zezakudala zezi zamabhulu ayizozeza zalo rhulumente ukhoyo ngoku. So sicela into yoba napha kulo masipala wethu singamaziyo uba i-direction yayo ibheka ngaphi na ikhe kwenziwe into ezindlu because ingxaki esinayo abahlali abantu abadala kasiye kwezindlini zabo amacango
aqheke phakathi imigubasi ngithanda ngevoters ANC mina ezivotayo ongazibuziyo ngevoti but xa ziqhutywa ngazenzela i-favors kulapho ANC uClick kule branch lwakhona and apha asiceli into emntwini uba yenzeki sayenza ngenkani thina and ubana ngaba siyakwazi ukwenza into sawucela sihambe sokwesikomvisa zamaxhekwazi because ngomama bethu aba basizele thina sibalungisele ubomi babo ube right. Khuluwa, we've been in kwizitori ezininzi especially zalapha eDangen village plus nezinye neighboring areas. Oqala abantu abaninzi bakhalazela isurage. Opipe abadala besurage abagqabhuka at any time. Ezinye ii-communities zihlala with isurage, ziphila with isurage. Ezinye ii-communities zikhalazela amanzi alandi axaxazayo. Abanye bakhalazela just xa kukho imvula indawo abekwe kuyo amanzi angenayo xa kunethe imvula ezinkulu. If unonikwa le baton esuka kumama uClara ungabathembisa abahlali oba at least ungakwazi ufumana i-solution to the basics. Abantu abafuna into ezininzi, bafuna amanzi, bafuna itoilet, bafuna i-storage ilungiswe. Ezo nto zi-basics ungakwazi uface ezo challenges inkulu. Masiqale kule speech ithi into ingxaki esinayo into ebangela uba ubone uba idibe normal isuwa esipilishayo amanzi avuzayo itha ezinemingxono into yoba iinkokheli ezithunywe ucouncil zilwii-factions azikajonganga abahlali in general. Uba iinkokheli nokhe ijonga abahlali abe bavoteleyo ibaprioritize asinomba kule meko sikuyo apho. Mna eziba nditshilo uba abahlali baka-7 bathi mandithathe over andina-problem with that mna. Leyo into engenamsebenzi because what we want thina is quality of life thina. And asifuna uba ngasenela i-favor because these people that are here nama abadala babona that speech are the voters of the ANC. Ngaba abangela uba i-BCM ingabe ina-GNU ibe purely as an ANC. So into efana abantu abanikwa ngayo back uba balungisele indlu zabo ezibazifunayo isuwa lana opipe batshintshwe apho because pipe ngaba kudala and ngoku kwi-influx uyaqaphela bekuhlaleni and nathi siyazala. The moment we multiply ke ngoku abapipe abakwazi ukumaintaina ngoku iweight yethu. That's why ubona kuspila all over the place. So into bamba former yenziwa pha uchinjwe the whole infrastructure your pipe kungenziwi theories because we are sick and tired of theories. Abantu have been sitting here ezindlini zabo ne-site numbers abanazindlu kutsha day in day out up nge-21 kutsha igali apha ezantsi. Le area le bekuye kuye umeya le area kuche kuyigali befika benza phaya i-talk show. We are sick and tired of talk shows. Abantu must move away to izindlu zabo and abantu abangamane bejikwe inqatha kumina kuswa kubo zanimuvisa kuba kujongwe ipolitiki ka-2026. Abantu mabaseve eziba uthunyiwe ngumbutho we-ANC ba useva abahlali sufuna uyivoti ngengxaki zabantu because yile ibuhlungu because abantu basengxakini eserious wena ubhizi udlala amadayisi ngabantu into singayifuneli leyo. Ndithi mna xa ndilenda if abahlali bathi mandiqhube I'm available. Lastly, Zizipho, you are one of abantu abatsha basuka from the Youth League and the majority abantu they are disappointed with into eyenziwe ngabantu abadala bekhona, your leaders, you understand? And now the only ithemba elikhoyo now ebantwini lithemba lenu ninabantu batsha. So in your thinking, do you think all hlobo bakhalaza ngabathi abantu abadala anikho ready for oba ulawula nenabantu batsha? Abantu abatsha bathi abantu abadala badiniwe mabayophumla ingxaki zaziwa nini. So in that argument of abantu abadala nabantu abatsha, abantu abadala bangafuni udedela abantu abatsha to occupy the space, uzothi ke ngozi gatekeepers of ilandika le. So can you comment on that oba as umuntu omtsha abantu abatsha ba ready to ukuzithwala ingxaki ze community or
nihamba or uyayiva nale nto ngabantu abadala ayethi nina abantu batsha if ninikiwe zinto ezo the first thing enenzayo kuthenga ilani imoto eziduru niyohlala etown so anikho ready for ulawulo. Ebeke wathi uPS we-Youth kwenye program besinayo wathi ingxaki yabantu abadala uthi ngowakhokheleyo abe nengxaki zakhe ezipersonal ezimdistractayo ifocus yakhe ingafocus ebahlali abamvoteleyo ajonge ingxaki zakhe because okokuqala abantu abadala banengxaki zebond abazukulwana babo iphele ngolana umuntu esebenzela indlu yakhe engasebenzeli community yabonakele ithi into abantu abatsha bako ready kabe nikwe ipower bazawuthenga imoto. Comrades, we are young. This community lapha kwabatheventela yona idinga energy. Yes. Idinga energy and it's long overdue. Idinga energy. Konjalo azothetha ngento ethi mina kuthiwa sawuthenga imoto segulu mnathela ngami apha kule branch yami. Apha we are ready as young people. Umuntu omdala makahlala endlini yakhe. Apha kule branch kule what we are ready as young people. And if you could see, as starting ngamlomo, we have a POE kamanje utsho wena uthi okubusigadile since last year imisebenzi siyenza. Yephi nebangela baye ngokubathi singathathi over as young people le branch. Yephi any reason? Engenye because asisebenza iblanket approach comrade sithi apha singabantu abathi asungathenga imoto for that matter. Because xa uyicancel udinga imoto from point A to point B asungaziliberate sithenga izindlu because i-ANC eyamahlwempu umbutho we-ANC engawamahlwempu nje funeka abantu batshintshe ubomi bayo ibonakala betshintsha uthathwe ulihlwempu wacikidwa i-ANC ubonakala uba ungonye umuntu ngoku akho nto irongo apho so bayengakutshintshwa la narrative bengathi thina singabantu abangoyanga abahlali sijonge iziqu zethu ibe ngabantu abadala abajonge iibhondi zabo neengxaki zabo beqesha abantwana babo ezindlini zabo beshiya abahlali bengaqeshwanga bona bebanikwa i-PWP ngathi ingqesho leyo i-PWP ayongqesho i-intervention naleyo siyivelele and ubana ngaba kuthiwa i-PWP mathathwe serious mayinyuswe to 5.5 at least. Le nto ithethwa nguzizipho uthetha inyani akokokuqala kusenzeka le nto yenziwa i-Youth League kule wathi i-Youth League inyathela kumanyathelo esasikhe sawazama ngaphambili sangalungi ii-games zininzi sizama le nto ubana lo ceba sinaye enze into ezirayithi ebantwini kodwa zange iphumelele. Ngoku siyayibona uba inomntu omtsha ingaphumelela ke ngoku. Kusiliwa njengo-84 silapha siphuma phantsi kwemilenze yamabhulu thina apha. Sisi wam ndiyayiva and ucacisile umama ebethetha apha before iingxaki zenu enizifeyisileyo. Question endifuna ukubuza kuye nicinga uba uzizipho uredi? Uredi uzizipho. Uredi kakhulu uzizipho ngoba uyayazi into esiyifunayo. Uyayazi into efunwa ngabahlali. Naku eqalile ngoku into ebangela ubana sithi angalunga ufit kuba uyiqalile kulo nyaka kupheleyo ngo-April wayiqala walungisa sambona and simgayidile siyamlungisa apha angathi uyaphephuka khona ngumntana musi yena umama ebengapha ongaphambili uceba wale wathi umbona ingathi uzizipho ngumntana uzizipho ofuna ufidwa apha engqondweni yena khangamqeqeshe uzizipho ugqitele uqeqeshwa kowabo yena uthe wawufika ezandleni zakhe wameza umrati umntana akamlungisa bathi ngoku ungena ezandleni zethu sizamlungisa uzizipho uzaba right for ungena kubukhansili. Ndiyabulela ngalo mntana uzizipho because mna ndandisele ndizixelela into yoba anamsebenzi ne-ANC anamsebenzi nawuphi na umbutho because lo sisi yena usemveni kwalaa nto yalandlu yasekhaya and akasifuni sonke siyila family apha ekhaya. Jonga ngoku bekubhaliswa izindlu ezinethileyo but akaqali ziye zaya ikomiti phayana endlini
and ndabangenisa phaa endlini bawubona umonakalo. Nangoku andifakanga nemethi phaa endlini because imethi yi-useless kuba kuyanetha phaa endlini. Laa sisi lowana wazifeyisa ezaa komiti eziyani uba beniyothini kulo wonga kulo majelo lo angamfuniyo usetrongweni, uyabo, usetrongweni. Izindlu uzenzile phayana, nabamelwane bethu ubenzele izindlu, zalungiswa izindlu, kodwa eyasekhaya neyalapha kulo Notsebenzo nezinye izindlu akafuni uyibona kuwest phaa ekhaya, akafuni nosibona umgakota. So upersonal Akafuni nosibona. Into eyenzekileyo ke ngoku kuthe ngoba njena ndaqonda uba tyhini mandike ndibuyele embuthweni. Mna bendiqala noyifumana ingubo mna bhoti, zange ndiyifumane. Uzobe nanditakataka ngalo apha kwezi zitrato, into angazange yathi ngenye imini igrosali sendiyifumene, kadwa ndizawufowunelwa kuba ndizawufowunelwa namhlanje ndiyibona ngamehlo yonke into yaphaa kwaManga. Sana akafuni nosibona kwaManga, endingayazi uba sasimenze ntoni na, uyabona. Into ezininzi zange ndimngcwabe nomntana kabrother wam through laa sisi wangena into angayaziyo. Yena uhlelele nje umane elaa nto, yabona uba ndivani nalona, wabona ndithetha naye lona, uzamqumbela athathe yonke into ebemenzele yona. Mna ndiyambulela lo mntana because into ezininzi ndizifumene kulo mntana, and noba ndinento ndinengxaki ndiye kulo mntana iyenzeka laa nto leyana. Into endingazange ndayifumana ebomini bam ndifuna iye ngohlobo ndithetha ngalo phaa kumgakuta because akho nto ndimonqena yona kuba akandifuni. Enkosi mama. Ndiyabulela mna ngalo mntu akaGladys. Hayi, mna into endizayithetha imfutshane into yoba siyacela bethunani abantu abadala mabohlukane nabantwana, because abantu abadala sibanikile ichance. I was uchairperson wale branch ku-ANC, but uhlobo ndaphuma ngalo ndaphuma because abantu babefuna uba ngokhansila. Lo mntana akafuni uba ngukhansila qha, lo mntana usibonisile into yoba ubukhansila buyintoni na. Ithi ke ngoku le nto tata, into sifuna ookhansila noomeya bayeke utya imali yase-BCM basenzele i-service deliverance. Azukwenziwa komnye umntu, uzakwenziwa kulo mntana. Bona bayeke ubusela abuzubasa ndawo, because namhlanje sisahlala kwezaa zindlu sahlala kuzo ngo-1952 nanamhlanje ndizelwe ndisephaya kwabagcwayiba. Bona mabayeke ubusela, bathi ogqiba bayeke abantwana baphathe. Ndimile kuloo ndawo. Ngoku kwakuthiwa babafundisa kwakuthiwa zizaba ziinkokheli zangomso. Ngoku into eyenzekayo sidala sihleli kabuhlungu ke kwendawo sihleli kuzo, kodwa ndifumene isimanga kovela uzise kuthiwe inko akufuni ke bhangani, ndathi andifuni. Waphinde wazawuthi inko akulibonanga lingakwatshabalala, ndathi bendiyile libona kha ndilifuni kodwa kandiyo. Wawafumene amanzi kadisa ntonto, ndathi hayi zandiyifumane kodwa ndandibhalisile kade kangabi kodwa zandiyifumane qha ndithi ibhangela ndiyifuni. Okokuqala ke uNomangi uyangena esiseleni xa esenza rongo, ngoba lokhu koko sajongiswa ngeedimasi zeplanga. Izipesi zeplanga ziboni ngapha andihleli. UCharge Magatya lona apha eGombosi Clinic. Sakwenza umbulelo ngowe-youth yase-Ward 7 apho eserviswa iGombosi Clinic, that is iJabavu. Isincedile kakhulu apha, yasenzela ishelter where ama-patient wethu athi xa kunetha nakakwilanga ahlale khona. Bazile ke apha besiphathele i-sanitary pads for siphe abantwana abesikolo kunye nabantu bangathathi intweni. Senze njalo, bathi xa befika bathi yeyiphi into abanganceda kuyo. Ndabaxela ke bayo inizinto ebangasinceda kuyo efana neshelter kunye nepark home ezo banako ukuzenza. Bayenzeke loo nto leyo, siyabulela. Bathe ke xa befika besenza le park home le shelter, bafika babona into yoba icingo lethu apha line-space apha phakathi, so basele besenzela ke besidibanisela. Loo nto leyo ke singakhange kuba siyicelile basenzela. Siyabulela ke ngaloo nto because besinazo nengxaki yeetoilet zethu zimane ubhlokwa ziphinde zilungiswe ziphinde ziblokwe. Bathe ke bafika ngaloo mini zabe kukho ama-patient aphandle athi hayi itoilet zethu ibhlokiwe, banceda nalapho wathumela umntu wasenzela. So siyabulela ke, ndiyabulela siyikliniki ngokuthi bona bengabahlali bazonceda ikliniki yabo because le kliniki yikliniki enceda bona le catchment area.
yabo i-youth yaseGompo. Omnye umntu akazoyiqonda ububaluleka kwala shelter because besiya kwenye ikliniki phaa eMdantsane binokwazi ubona istori ezo whereby abahlali bebekhalazela le shelter xa kunetha and ubaluleka kwayo especially xa kungavulwa apha ekliniki. So ingaba nani apha benaloyo ingxaki abantu kuyagcwala mosapha xa kwenza le nto kuyafuneka neprivacy so abanye funeka belinde ngaphandle so la shelter ibibaluleke kangakanani. Ezibabe ndisitsho ndithi uyabona ngemini apha kunethayo ngazo le kliniki mose laa nto kuthiwa yikliniki enkulu ithatha icapacity enkulu yabahlali u-high volume so kuthi apho ke ngemini apha kunethayo sithathe abadlezana abantwana sibangese ngaphakathi kuphele ispace kube kukho abantu abangaphandle abangenandawo benetha sibe singenayo indawo esabeka kuyo so iyasinceda kakhulu ke ngoku kula maxesha njalo xa kunetha naxa kukho ilanga benzela bahlale phansi kweshelter so iluncedo kakhulu siyabulela kubahlali kwi-youth yalapha eGompo that is encedwa iGompo Clinic iJabavu ngozosenzela le shelter. Masibulele Nkosi Church. Enkosi kakhulu. Patients yabona ilanga namhlanje Yeah. yabona ba-assista already uyabona And before kubekho le shelter bebehlalela nje elangeni. bebefuyoka phaa le passage incinci okanye bathi apha naphansi kwale mithi yebo Yeah. and abanye bevele bancane bahambe because batsha ngamalanga abanye yimvula. Zezinye zezinto ke ngoku ezibangela umuntu adefault umuntu lose i-patience Yeah. avela avamba aqomba hey le nto ndiyilindileyo apha and at least ngoku akwishelter umuntu uzazazi uba u-under ishelter makayinyamezele i-treatment ayifumane so that angadefault. Yeah.